RJ anak ka, ingkaman kitaan ni Uncle mo a Basilio ijay balay ni Tatam Amulaw. Kasangay nga mintay anak na, ket inawis na ni ulitag mo itay. Apay ayan nanang? Ay na, inawagan nak ni Duna kasinsin mo. Tanalabsan na kano ni Uncle mo nga agsalsala ijay. Nakaro kano ti Barteknan. Sapay kumarit-karit kano. Anya? Unayan niya, Uncle. Saan kano nga agpaanawa? Naimbag kumaano kabailan ni Duna ayawid ni Uncle mo. Saan mat nga road? Sapay adun sa ti sangay ilida ijay. Un nga road Kasano numakurso na daan da. Kat amangan no anya pa'y ti maaramid da kuan Alang arod nanang tadagasak ni Insan Rolly. Dua kami amang yawid ka ni Uncle. Ang in-enjoy pala. Apay kaya sinukundak matan manang kuwana. Ay na, kita umanday talang ang Basilio. Yeah. Di ka pa'y makatakdiran iti limpyo. Agtukulan tatumang mo, gapot na karo abartek mo. Agawid na. Maturog kan dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid mo di kalapaw mo. Awan mangitulod kan ka. Naturugan di ka anakam. Agsabliak nga rin ijay. Balay ti kumparing Di da kakayat ijayan. Takid-kid dayang makano ti asawa di kumparim. Sapay kuldi tumpay kanon. Nagpintas nga rin. Kurso na anak na niya bakit. Mabalo ni pare mo lang. Arma ka na kurs na niya. Nagbayag mo kami na mabalo niya sa awa na. Amangan no si kati umuna ama ustel iti kastangar aramidam Basilio. Araklatan tinlinaon ta tiyan mo. Kandi ka lagbain. Pati jay asawa ti kumpare armaam. Inunaan nagtumad ngamin ide na dya pare mo lang. Siya ko mati asawa ni Perlaita. Maturog kakit din. Tilalab-labidam. Kasladyak mo nakita ni Basilio ije kalapaw na, Juana. Di na nabailan tinagaway, ta permiti Bartek na manang. Naturog ijay balay. Ni RJ nga ruden tinapan ng ipastor iti dingwon na. Ta inununa na mo ngamin tinapan na ginom. Ay, kaano nga tangag balbaliw day jaka besat ta, Juana. Sipod pa'y iday kastan ta ramid na. Imbagano saan pa'y anarunot jay barana. Ngarod Ay, ti pagdandanagak. Numakatumpungay iti mang kursunada kunkwana. Sapay umanarem no kasjay anakainom. Ita alakayan sa kundi arem. Hindi pa'y laku makabambanwagan na Asino pa'y matimayat kang kwana ngay? Mamartek lang arudan, agkuribut-but pa yan. Nakulbutan! Nanang! Nanang! Mapay Duna! Ni Uncle Basilio, linugubanda ka no ijay tersena ni Tonet. Karit ka no ngamin akarit. Anya! Apay, naginuman na naya. Ay na, nabarbartek manin Nakarit ka no, tilakarkaritan na. Talaga makasarsarak na dyan ang uncle mo. Naimbag kumaano'y sulang ti mapirwisyo iti kastang araramidin na. Uray da tayo matakakabagyan na may ramraman. Imbag da na nga nawa. Tano saan, ang mga nuan yan tinapasamak kini uncle. Aray ko, jakbat may mulagat ang dagat imatak. Aray ko. Anya nga mitin araramid jo aya, Uncle. Ay na, imbag tayo may ka, RJ. Tano saan? Ang mga nuan yan tinapasamak kan ni uncle mo. Sapay nagrigat nga anawaan dagiti nang lugob kan kwa na. Timata. Itay pa'y lang amin nga ibagbagak nga agawi din ng uncle mo. Ngam di nak madangdanggan. Pasensyakan manang Tonet. Unay mo't ngamin niya ang kulan aya. Pati to'y subil ko. Timbak sa matan. 5 anak sapayan. Tumakder kayo di tanang Uncle. Agawid tayo. Diyak kabalan. Ubanak Anya?
Ala, RJ, yawid mo ni uncle mo. Tama nga nagsubli na kita ng lugob kan kwa na. Narigatang. Saan samutan arimrimwar ni uncle mo, RJ? Wan nga ron nanang. Jak matan makit-kita istor nga gininom. Ne, itaman pa'y. Ni uncle mo dayjay Ala, ingkalukatan tiri daw anak ko. Wan nanang. Nay, apa yan? Anyat napasamakan ka, Basilio? Maulawag. Watayaksan. Ala, pumuspusyaw kayo mo tinangkal. Lagsagit na tiyan ko. Kakapsutak. Matayak sa mutin manang Juana. Archie ka anakan. Ay, Mapugsat sa mutin di angas ko. Diyo itulok uncle. Nanang, itaray tayo di ospital ni uncle. Sabalin tilangan na. sige anak ko. Tanyati ko na tay doktor nga, Juana. Matay ka din ni ading ta, Basilio. Saan pa'y siguro manang? Ngam no itultuloy na latat aginom. Talaga nga ipanan. Manang Juana. Manang Uleng. Nasayahan mo tan nakaringkan. Kumusta tirik na mo ngay? Langit ka din to'y ayan ko manang. Puraw mo't amin na makisak. Apay, sigurado kaya langit ti papanam no matay ka. Gapo iti kaaarak mo. Umadanin ti apit mo. Agasam, di ka pa yun mangmangan. Tapuro arak latan ti linaon tabuksit mo. Kasano adi ka agsakit ngay? Manang, no bilang matayak, na kayon ti makaamoy bangkag kuwain. Dapat dua akal din ko. Sagay sa kayo ijayan. Ay, kasano nga tatay nuwang ko. Ang may samad na ijay. Paggunwaan yun tulatan ano kwa. Ay, saan ka pa'y amatay, Basilio? Ila ko tayo kay didagi dingwan mo tay iso ti pagbayad dito ospital. Uray jenwang laeng, agbatin jay dua akal ding. Piman matay nuwang kau. Mano at tawa na nagkadkaduha kami. Ita, mailakon. Kanya nga ron ngay. Basol mo matlaeng Awan ko mati paggasto sa mitano sana natangkan ti ulaw. Uncle, asino dagi dyan naggapo dito yung wardyo? Duamot alalaki dagi dyan. Bangas kasaba lagi jay kaanakan. Ha? Kasta aya? Ano, tinamiris ko abindot ko. Gapo itinangag ko kanakwada. Apa ba na makaruwarak dito yung ospital? Ang balbaliw ako. Ija akong tiarak. Tapno umatindog pa itibiyag ko. Katrugyak matantiyag biyag analintag. Wow! Nagsayaatin no kasta, uncle. Nagmayatin na denggan na kita ngay bagbagayaw. Mayat man, tadan ay sarong dito yan ang lawlawag iti panunot siyaw. Wain ka anakan. Nangibati da pa yung arun iti Biblia. Tapno ada ka no basbasaag. Kitagyaman ak iti apo. Gapo iti may kadwa abiyag ngayon pa ay nakanyak. RJ, anak ko. Madmadlaw mo ka di mo ilaang ti madmadlaw ko. Nga anya nanang? Manipod idinakaruar ni uncle mo a Basilio ija ospital. Saanin nga agin inom. Saanin amap-mapan ija istor ni Tunet. Ijay bangkag na laengen ti ayan na. Saan lang nga day tananang? Tanukas jay a Domingo. Saanin nga ija ayan da tatamulo ti papanan na. Ija simbaan ti papanan na. Ay nagsaya atin no kasta.
talaga nga rod ang nagbalbaliwon ni uncle mo, anak ko. Nasaya at man ta nagranata dito'y balay ni Manang Juana, Manang Uling. Ni Dona ngay nga anak mo. Napan ni Jay Sintro, inawis dagiti gagayam na. Kat ni J.R. ngay mo at Manang Juana. Ayan na. Remormet laeng sinarak na dagitay barkada na. Ay, may mayat ko man no at dadaarjay kando na. Tapno mangagandamot dagiti ibinglay ko asasa o ti apo. Ha? Mga barwanan tayon, Manang. Idyan tayon dagiti dakas nga aramid tayo iti kalabas. Kan pakawanan tayo kumamad dagiti nakabasol ka na tayo. Kan di tayo agimula iti sakit tinakam iti tungkal maysa. Nay, anya dagitan ngay bagbagam kabagis. Aggurigon kan samat. Ay, Juana, agam ang mga usamat ti kabusata. Ay na, denggumlatan no anya ti ibagana Manang Uling. Panagkuna, nagbalbaliwon anamin pinsan ti kapsata. Aya? Ala, agkidem kayo adwa Manang Uling kan Manang Juana. Nay, apay ngaya pagkidemenda ka may kabagais. Basta agkidem kayo, tay kararagan kayo. Alan. Ne, apay asinurot nak dito'y kusina Manang Uling. Asino pa'y ngay tikas kasabaan ni Basilio Ijay Salas. Pinanawam mo't ijayon. Kasanaw, di ka malaw may ijayan. Di ka magsubli di salasan. Nagsakitan ti patong ko nakatugaw iti nabayag. Di mo lagsardeng ti kabsatan nga agsasaw. Diyak pa'y nakaluto iti balay. Ayan nga iti merienda ko na mga isaganam. Awan, kun kunaklaeng dayjay, tani matuu ka na kun anak katugaw. Makapaikawa mo't di ta kabsata kabagays. Mangas kasaba mo't ting. Kasla jakpat dyan. Ay na, saan man atila ibagbagamanang. Manang Juana, Manang Uling. Ayan yun nga ay. Nay, agay ayaban. Ay, si kalangan timapan. Agawid akong tanawang panaluto di balay. Magna akong diti kusina. Makamu ka namang sango kang Juana. Dinakpanawan amanang Manang Uling. Ne, di kay paymot nakaluto na nan. Anyat inarami jo ay Ay, di ako nasango tinagluto anak ko. Tani, nagbayag anangas kasaban ni uncle mo a Basilio itay. Mabainak mo't amang panaw latan kan Juana. Tamangan nuan niya ti panunutin na. Iso nga agluto akpay laeng Ne. Talaga ka di anak balbaliwan niya, uncle? Unsa Makapaikawa mo't niya, uncle. Angam kiti, maragsakan ta nagbalbaliwan. Nasaysaya atin ti kastangar aramiden na. Ngam ti agbarbartek ken aggulgulo. Wala na. Mailiklik pa iti mabali na pakaisagmakan na. Ne, papanan nyo, uncle? Inak man, agkasabay niya balay na kumparik amulo kaanakan. Adun sa ti bisita da ita, uncle. Tada okasyon ijay. Ay, kat mayat kat di tapno ado ti kasabaak. Sapay ado tinabartek ijay, uncle. Pasig adayo dagi ijay nabartek asa nga ilida. Sana bale, mayat kat di, tapno makasabaan da kat agbalbaliw dan. Baliwan yung tulaangan timapan ijay, uncle. Di nakisuro. Nadakkel ti panangisakit ko kadagay at tao, do na. Jak kayat nga agnanayon ti panagbasol da. Masapol nga agbalbaliw dan. Na kayo nga agiinom, idyan yon ti kasta nga aramid yo. Ken adaman agtatakaw ditoy, agbalbaliw kan. Idyamon ti panagtakaw tadakas dayta. Ken adaman babairo ditoy, agbalbaliw kan.
may salaeng ti ayatem. Dakes ti ado ti babae na. Ken da chismosa ditoy. Aday talamang padpadakes iti pada na at tao ti amuna nga aramidan. Isardeng mon ti kasta nga aramid mo no di mo kayat ti madusa. Hoy! Sumateng ka man na sumaro dita. Mas masagitan na samay. Amok, amanagdakdakas ka, sika. Iso nga umasinag ka ditoy, ta ikararagan ka. Apay, babairo ka, agtatakaw ka, hold upper ka, Amok, isasabag. amok, ti ibagbagak. Amok ka managbasol kayo, da kayo nga gininom. Agbalbaliw kayon. Kapay lang sumardong dita. Lugumandakan. Lugumantay na talagay. Agbalbaliw kayon. Madi ti kasta nga aramid yo. Umay kayo kakado. Lugumantay lang ang dahi kalangay. Sana, di na kabilin. Maasi kayo kanya. Nanang, imawag ni Insan Dona. Intay ka no kitaan niya Uncle Basilio iji balay da tatamulo. Apay, anya man ang tinapasamakin ni uncle mo, anak ko. Linuguban da ka no. Tapasig a pamasagid da kiti ikas kasabana. Kat pasig pa yan abartek da gijay kas kasabaan na. Anya, ay sus, mapantangarudan, anak ko. Apay ngamin nga ijay pa'y ti pinili yu akasabaan, Uncle. Kat nabartek da amin ijay. Apay nga taaya. Jakon ammo no anya ti paglugarak. No aginumak, may sagmakak. Itata nagbalbaliw akon. Kastimot lata. Unay matan na ti apanubok iti biyag ko aya. Ala, sana bale, tanayuman tayon kada kapitan ti amin. Awan lata ti karbengan dagijay atat tao amang lugob kin ni uncle mo, RJ. Sa bagay mo't katiya, isumliksan tayo sigod na bisyaw. Ha? Ay, ni saan akabagis? Kakaiso na nagbalbaliw kan. Apay ngaya kastoy. Ang balbaliwak man kan saan. May sagmakak matlata. Panubok la siguro day taken kakabagis. Iso adi ka kumamaupupay. Pangaasim tadi mo sublyan dagiti bisyom. Ay na, huwain manang puno na ita. Panubok la siguro na ito oy. Siyat bao, pare Basilio. Kakaisuna, ngay taka lang manay na simango ka na kamay. Ay, jak kayaten ti aginom paray. Dadaulan ti arak ti bagi tayaw. Usaran tay kuma ti bagi tayaw pare ti pagayatan ti apo. Anday taka manay. Tilalablabi naman paray. Makaisa makatalagakin kan. Lakay kan pare. Agpadatalakayan. Dandanin ti panangipulang ta iti biyag ta. Isong agbalbaliw kameten nakas kanyak. Tuladan nak pare. Nanang, iso ni Melanie, nobyak. Naiba nga orasyon, nana. Kastamot, balasang ko. Maturog di ti balay ni Melanie, nanang. Ay katwan awan mo't mangipari, tanak ko. Kasta, adan nobyam? Wanang kal. Kahit, anyat planom. Ikasarmon, tinobyam. Wan ko maangkal. Ngam awan pa'y mat magastos. Sa inyawin mo diti balayaw. Impasyar ko lang, angkal. Maturog diti balay. Anya, lukas ta nga ron. Di kay agkaida. Ha? Apay ngay, angkal, kat nobyak matan. Uray pa'y. Basol no agkaida kayo at di kay pa'y nagkasar. Ha? Saan na natangkan ti ulo, Marjay? Denggenak, tapno saan ka nga agbasol? Manang Juana, di mo itulok nga agkaida da RJ kan tinobya na, ta basol na ita.
Agkasarda pa'y nga umuna saan to agkaida. Ha? Apay, di mo amo amasol ti kasta manang. Ay, kwa. Makimisa kamot ngamin. Kanagbasa ka iti Biblia. Tapno ado ti masurom. No agpilit da nga agkaida. Nasaysaya at lapagawida mo dyan nobya na. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby! Ura, anyamot na ita akan kanta amon. Apay ka di, uncle? World song na ita. Nainlubungan na kanta. Saan man nakasta ti kan kanta? Saan nakakasta? Uncle? Maminsan pa ya mangag kung agkanta kay tinainlubungan, makangag ka kanyak. Makimisa kayo mo't ngamin. Tapno maamuan nyo lang itirumbang kan saan. Ala, agsagana ka, tadagasin ka intun Domingo. Intay makimisa. Anya, nakasagana kayon? Intay makimisan, manang uling, manang Juana. Wan, Basilio, mapantayo nga rudan. Ayan, nagitaan na yung ay. Kanila kay mao, manang uling. Nasakit ti sa kanila kay ko. Sana makapagna. Kanido na mat, nagpasintraw. Ni RJ mat, adda na panan na. Adda kanula kadda iti girlfriend na. Iso adda tayo latan atallo ti makimisa. Alang aron. Agam sana kasta ti panagkawas ti babae, manang Juana, manang uling. Nay, anya nga rod ngay. Sigod ba't akas to iti panagkawkawas ko? Ti babae, masapol ang nakapalda. Sana kasta ang nakapantalon kayo. Kano mabalin, agpalongher kayo. Di kay agpukpukis. Ha? Ala, yung kay agsukat. Agpalda kayo. Tadi, simbaan di papanan tayo. Yung kay agsukatan. Anyamot niya, uncle. Nag-OA matan. Amin mutlakit din, pakibiyangan na. Dilawan na amin at tigtignay may akakaanakan na. Kasla kamali amin nga aramidan mi. Ala, paspasensyaan yun jay ulitagyo. Makapaunget mo't na maminsan. Ta nalabas mo't ti kinaperpekto na. Pati no agiinom kami, anawa nga anawa. Nagadong ibagbaga na. Sumanermon. Uray ko man, no, di tayo amo tinaglabasan na. Nakarkaro pa iti aramid na idea. Hindi saan pa yan nagbalbaliw. Ala, baybayan yun. May mayatan ti kasjay, ngam ti agpapaanawa. Kakaiso na ang naikat ng tibisyo na. Wala nga nalabas mo ti kina-stricto na. Wala, anda kayo. Umayak man, tag-Bible study tayo. Oh, kasla ita. Umay manan diti balay. Nakadunto man na madildilaw nan. Baybayan yun kunakmat. Aw-awatin nyo latan. Panunutin nyo latan apagimbagan nyo dagiti ibagbaga na kada kayo. Tapno saan nga agsakit tinakam nyo, anak ko. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Ada kami ni narabid ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rod manante amen ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga Leia. Haan mat nga kasya tibiyag datadta no ang agapu kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din emele Iso nga rumbang lang nga agsubad datadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot ngamin iday tinakiasawa. Naimbag ni Meli tauray kaskasanaw nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat ngamin ni Manang Meli. Ta nagtrabaho iday bayat ti panagadal na.
Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Daya samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw, marisalay. Adak manan manang mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tane, awan man ang tamin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanak ko ni dya kusinan niya. Takita aknoan niya dagiti awan iti balay ta iso ti alaak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak iti kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan Laglagi pa manang mele. Amin nga datadta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kasto ti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan. Jak malipatan da ita sali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan akat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery nga insimpak iti cabinet. Ultimo kape kan asukar awan mo tan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay ti naggroceryan na, nanang. Unay matan, awan pa imbati na. Kanayon matlakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, wan gayam, adantay visak nanang. Intun umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wen ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nang runakat da kayo laang ti mabati dito Naimbag kumaano tsak amo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amangan no nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam niliya nga anak mo manang mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday ngamin inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sakanto akadagi jamang nyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay sige taibagaktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa'y ang nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran day jay. Ne, may muta na kamin sa matan. Ay naman ang mele, nuhan nga gapo kadana ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kung ti makaamo iti cake ti apukom. Kunjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa? Ay wan ngam gapo iti kinasugador dya amam. Ay awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-bat Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay? Wan Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal da lang arudon. Ne, ay wan niya.
Adda isingasing ko, nanang. Nungay ila ko tayo daytoy basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Owen. Wey, mayat data nga suggestion mo. Maaddaan tayo pa iti kwarta, nanang. Isudakit din ti agnumar iti daydi adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwa daday chay. Ni, awan mati amok. Nasaya at no awan, nanang. Tapno maaramid tayo ti kay-kayat tayo. Nay, apayon ngay ading kaw. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo ama nang. Di ba dagaday di tatangkan na nang datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat itinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen yu pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti ibagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga agiyan. Tanaila kon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak, nanang. Inranada pa itikawan ko ti kastang aramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rupta aramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro, anak ko? Nabayaga ko nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan asyak ti mapunuan tamangan no. Ino, nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya, anak ko. Di nakpakadan agan dito, oy. Adday ta kayo manan ngamin, nanang. Kastala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Isong aglablabos damutan. Andiyak kayat ngagnanayo na kastater aramidan da kada kayo. Iso na saysaya at numaylasin kayon kadakwada. Gumatang tayon iti bukod tayo alote. Tapno saandan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo manmat nga ilabatoy badumi kadagiti anak ko. Kantay badumutan ani nanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon matenday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay matpilpilitan kat. Ay na, nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa, kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta ang utda. Ay na, sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon, manang meli. Sige kay din. Sige, Joy. Ibatim dagita lalabaan ita. Naantim-tim mo. Entay jayan. Una nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello, nanang. Apa yan? Agmalmalam adyak maawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag akatsong batan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kumbre kama, ipapalondri yu matan. Sana ya? Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang o. Anya? Ay nananang, suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid da kada kayo. Wan kayo mat nga minawan, no day bagada. Ampay man tawaga kida. Ay nasaan na anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanen isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da tadak di ti adayo. Ala, di kagdanag.
Lumasin kayon to iti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pa'y lang da dinanang kantatang datoy. Iso nga adda karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumot timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay, no isidir mo manan ti panangampun da dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na naimbaga na ka. Tay sukat nga raw di nakakaadaan ng tartaripato kadananang kantatangyaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipon idinaala yun ng ititawid yaw. Anya matdatangay bagbagamat pare Nestor? Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyagyaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mo. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana da ita anak lang anak tar aramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan mo tantay karatula anak kapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day taalote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamot agdaldalos dita. Patakdaran da siguro iti building. Wano anya man ita. Ay, awan nanti bibiyang ta ita. No anya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatang da. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kan tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod, ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga rod Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinalo to. Anya tararami dem ngay Manang Mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tani mading amin ti bagpagik. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango tinagpalingki. Ikan nakiti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan Manang Melay. Kasta mo ti langam. Ay, pasensya kan ano simre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mat. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isalian apan nagpalingke. Wala, umay kan Manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan kan iji hospital tanay. Sa balin titsuram. Hello, Leia. Balasang ka. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Adda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngum nagiti kakabsat na. Nang runa ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka. Kuno ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam. Sa aking mapsod. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayan yun dito ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ka. Kat, kas ano ngay? Amo niliya nga da kay ti ospital. Imposible matano, han nga agipawit dan dya iti busbusam Manang. Dakdak kalam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Dahi ta kadilaang tirantam dito ospital. Imbes ako musta matakabsat mo. Dahi ta kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati ibagbagak.
Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga asawa kayo no agimbag. Na. Nagalas ka ti panagniw-ngiwat dahi ta akamsat maun Manang Meli. Ala, pasensya amla kuman, Nestor. Ano kamsat ko la siguro dahi jay inarabis kaun. Hello, Leia. Apay mat nga apag isula nga bayad ni nanang mo sa hospital tempaw et mo. Ninayunam kumamat atap no aday gatang mete kanan me. Pasensya kayon, auntie. Ngam awan utang ko na imbaga nakam kada kayo. Iso adidak mandaran amang ten iti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan ada ipampanakal mon. Auntie, Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo sa hospital kat awan ang tipagyanan na. Papanawan maid toy balayan. anya? Kasta di kayat mo di sige. Kay taakman telaeng yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na ita asalay. Si kapay ti pinagtalaw na di tabalay yung agin ah. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kayat ko ti aginan na. Nalaman ang ano sampay laang tagnad dito bakante asilid dito balay. Sana balay, anda na kiti babae nga anak ko dito yung mga sikasukin ka. Nakababain man, nga magyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naidan nga rudin ni auntie ngay nanang. Ada ka no iya balay da pare, Nestor. Husto pa lang dya atap ko kat. Ada relasyon da gijay nga duwa. Ha? Nga ka, nanang? Ay na, haan na nga basta pag iyanan iya balay na no awan relasyon da. Ada limad nga relasyon da gijay. Leia anak ko, adakan. Nakigtot kayo anya, nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Kat amo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay nanak ko, aya, kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukar. Taidya iti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panan tayo. Sa dino anak ko. Ne, adda met gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti kaaru pa tayo. Kan, apay ngay nga data dito'y anak ko. Di mo't nasaok idi akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamutin bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na ina. Nanang. Adda ginatang ko apaset ti lote ti kaaruba tayo. Jak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na, jaklaim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito yan ako. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayon daytoy. No kasta. Balay daman ang milindata balay nga naipatakder ita. Nanang. Ne. Nakaurnong nga rod ni Leia. Kat iso ti inggatang na. Kat, anya pa ngay. Nanang. Simang gaya mo nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapantayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain sa mo ito, nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Meli dito'y balay. Amang ano kagura da tayo. Ay haan. Apay, nohan nga gapo kada lolokan lulam. Napintas aya ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simang patkamat gaya man, Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha?
Ayan ngay dagiti pasalubong mo kanya me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumot tinasabat mi nga karubangan nagapo itoy. Imay da kano na kay sarabo. Nag-adumot bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Ang dapay bado yun dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yung laki ti da ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayon auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nangusarak iti kwarta. Ha? Emot? Naka-abroad ka lang? Nagbalin ka matan nga emot. Saan kumabot akasta ti panagsasaom dita ka anakam? Maawatam kumamot ading ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga ron naggastusan na. Limas to kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay tayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo ti balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan dagiti anak mo? Ay, anya ngayon tatati pagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pa ilaang dito'y balay. Kabayatan ti pan nakaaramid ti balay yo, sali. Ay, agyamanak manang mele. Mabainak ko mga mawan mat sa balay nga maasitgan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalaang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso adi ka madanakan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan tinararamid jo kada kami. Day tangarod ti pagbabainak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Nanang, apay, asino di pinagsasawan nyo itay dito paraangan nyo? Nagpiksa ti busis nyo? Mangagaging kay di kalsada? Dagitaman ka aruba ang mga alalatan iti bunga kan bulong ti marunggay. Di dapay mutam mo ngay pakada. Baybayan nyo latta ka din. Di yung malapagan ano dagita. Mayat kit di atap no may ranod mo dagiti ka aruba iti bunga na. Di yung ka di iparparit. Iti kasta di da kay matparita no da kayon tumot at damasapol na kadakwada. Papaadwak nga rod ti bunga na. No kayat da akat gatangan da. Agruam damot nga agkaradawat. Matangkanan laang ti bunga da iti puon na. Sayang lang no matangkanan da. Ay nadayta ka manen dyan na kundi sermon ka manen kanyak. Mapankakit din iti papanam. Tani, ado pa'y ti dalusak di taon nagtibalay. No jak pa'y nangag tay taul ti aso. Jak pa'y kumamaamuan nga dagaya man mangal alay ti bunga ti mulak amarunggay. Aywan, inyagan kayo iti pangaldawan nyo tando ti linutok itay. Ay apag iso nga raw, tadyak pa'y masango ti agluto. Nay, naggapwam dyan balasang ko. Di mauasak man di tabalay ni nanang nanaloleng. Umanungat manon. Ay na, ni Ramil tumot di takaruba. Amo na lang arudan nga iparit ni nanang mo dagita bungat marunggay na. Pinatuloy na pailaang tinangala. Sapay nagdakkel tay sa nga atinukul na. Anya ngay, nakangaglakang arudan ka ni nanang mau. Ay, adda ngamin imimot ni nanang ko, nana. Isapas pasensyaan yun. Naimbag ko mga rod, ano makan na amin na bunga timula na. Ngamsaan mo nga rod. Nakababain pa ikit din tikas di nga ugali ti inak, nana. Sumana mangag amin ti karuba. Ay, ni, agmay-may saka yun sa manan ita, nana. Pimanaw manan dyan, anak yo? Wana bala siyang kaw, nagpasyudad manan. Tanay, adda trabaho na.
Kan masikog ni bakit na. Awan kadwa na. Alakit anusan nyo man nanatag may sana. Wana balasang kaw. Nairwamak matke din. Hey! Tumanaul kamot nga aso nga. Anya tataulam di taya. Apo, mabalintang damag apo. Nay, apay, asino kayaw? Siyak ni Raul, nana. Agdamag kami kumalang na damuyo ang mabali na maabangan. Uray italanga rabi. Nadadailan kami ngamin ni tilugan kat adayo pa'y tinaggapuan mi. Ay, awan amok ang maabangan ditoy. Anya ngay ti amok, numang limlimo kayo laang, wano anya. Ay, saan kami akas tanana? Kas makita yung mat, kadwak pa ito'y ubingkaw. Agdamag kayo laangan iti sabali. Awan ti amok iti dayta. Alangarod nana, kaya't agyamanak. Nakadkadlaw mo't amang limlimo dagita. Amangan nubaro amodos dagiti akyat bahay. Madlaw nga da mabalinda. Ngam dito'y pay mo't tinapili da apagdamagan iti maabangan. Manulaang mo't ti pamasay no kayat dati agbiro kay sentro. Ang sabagay, sumipngutan. Man-mano tilugan nga agpasentro itan nga oras. Mala, umunag kayo pa'y barok. Ay, sa pa ilaylayat naman ang titudo ang napigsa. Ay na, awanan natin maluganan yun no kastoy nga oras sa mapan ijay sintro. Ijay nga mintayan ti ado ang maabangan. Kasta ka din, ana? Ay, kasalungatan. Akit umyan kayo pa'y la dito'y balay, Uray katagmay may saak mo't dito'y. Taada ijay syudad yan, ako. Angam na anusan nyo ato'y nanumuha balay may. Tabasit, kan sana simentado ti diding na. Kano agtudo agtudtad. Iso atay tayaak ititimba no kwa. Ano, agyaman kami nana. Nagsayaat kayo. Di kayo madanagan. Saan kami anaarte? Pagyamanan mikit diya, tanda pakiturugan may nana. Ay na, masyanak ngamin di ta ubam nga ubeng. Madlawan na bannog iti biyahe. Mala, ayabam di asawam ijerwar. Sapay masikog sa. Kaslasan mo't ang matagtagaray. Saan kami na makaawat iti Iloko nana? Tagalog diyan muna. Ay, kastaya. Mala, pastrakam nga rodan. Katipabpabalayulatan. Paspasin siya kayon Agyaman kami nana. Sana bali, tano matarimaan tayo lugar may. Pumanaw kami matlaang. Andan samat sa nga ili ni Nana Luleng, nanang. Nalabasa kitay. Jak mo may rupaan mo sino dagi chay. Nakitak mo't laang itay agwalwalisak di ta arubayan. Iso dagita katay na isarong ditoy at taga-adayo a lugar. Nadadaulan na kano itilugan. Kat ijay pa'y kabang-ibang nga ili ti papananda. Ay, kastaya. Nanak ko. Nagturod nga rod day taloleng. Tadi tabalay na apinadagos dagijay. Kasanon ngay, numanagdakdakes gayam dagita. Nasing pangarod ni Nana Luleng. Ultimo po sa wano aso amay sarong di tabalay na kapakanan na. Kurang na lampunan na ida. Agpakalaing gayam. Kunamutlan bak nang mata kundi tulong. Angam kaslan lasing pagmadagili sa nga ili na nanang. Nagisam damot itay limaba sa kichay. Di tay laam mo no agin sisingpet dalaang. Agyaman kami nana ha. Uray saan da kami akam kabagyan kat pinadagas na kami niti balayo. Awanan yaman na barok. Rumbang la tulungan dagitag kasapulan. Sana may sa tal daw kunada nga road. Nagsayaat kayo nana. Aywan, awatan nyo rito Isupay nga inayon nyo apaggatang iti abastuyo. Ay, sanan barok. Di kay masingsingiran. Nagadupay tay grocery ngayong batiyaw. Alan nana, awatan nyo kuman. Di kayag babain. Intun sumarong no sumarong karak tumarin. Kitaak no niya ti mabali na may tulong ko kada kayo. Tapno saan kayo nakakaasin o kas niya agtudo. Agtudtud gayam ti bubong yaw nana. Ay, wun nga rod Mamin apulatak nga maikat mo lata.
Kansa na balit adamot timba amay taya. Narwa makaon, manumot atawa na nakasto ti balay ko ngay. Alangaron na, saan kami ngagbayag? Agyaman kami manan, iti panang pasangbayo kada kami. Mala, awan anyaman na, baraw. Di ka la nagpanpanunutan, Loleng. Nagpasangbay ka iti di mo kapkapin ano kan amam mo. Kasanon no pinagaramidan da ka iti dakas. Sapay agmay maysa ka di tabalay mo. Ay nanasing po danto pay. Kita man, awan da ka sa napasamak kanyak. Katimbag ko ano nagbayad da mag... Nagbayad da nga rod. Jak kumakayat nga awatan ngam ipilit damag. Nagadupay ti imbati da groceries. Manungay matinyawat na. Mayaten ano nang yawat iti limagasaut. Madlaw ngamin ako ripot da gijay kat. Tamailasin ko ti kuripot kan saan. Nakababain nga rod nga awatan tay trismel ayaw-awa da ngam impilit damag. Trismel? Ay sus nagdakalan. Ay awan mapidot mo akas taagatan. Mabainak kumaamangawat ngam impilit damag. Ay nagsayaatan. Naggalantimot gayam dagichay. Ay sayang. Ijay balay kumati nakiturugan da. Adda kumatrismil ko. Ne, apayan. Adamot ti agsangput alanlandok kas kada simento di tasango ti balay ni Loleng. Nagawid nga tatay anak nang agtrab-trabaho ijay syudad. Kat nalagip na nga ipatarima ang tabalay ta. Kano ko na naabasit lati sweldo jay anak na. Kan adda pamilya jay anak na. Nagadupay ta anak na. Imposible. Nanang, umayak man. Ay, dyan na. Imbag ta imay ka. Umay ka kadi. Apay, nanang? Sino nga ta tinagpabunag iti materyales di tabalay da Loleng? Malagip yu jay nakiturog di tabalay da iday. Jay nga agasawa. Uwan. Isuda ka nung matigimatang kadagita. Anya? Nasingput gayam da gija at tao nanang. Kunayo pa'y nga akyat bahay da. Ngambak nang damagayam. May sagayam nga arkitek jay lalaki. Kan ado tinigusyo da. Kunak anumang limlimo dalaang. Ngambak nang damagayam. Naggasat ni Nana Loleng anya nanang. No amok laang akat siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Anya ngay nga rod. Sana bale. Tainton sumaruno amok ton. Ay, sayang talaga. No siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Di madama kuman ti pan nakatarimaan to'y balay ko. Ay, nagmayat matan, tinamay anda dito'y sigod abalay mo, Loleng. Basit lang, ngam nagpintas. Wen nga raud, isudalatan ti makakaamuan ng disinyaw. Pagyamanak atasanan nga agtad-tad ti bubong ti balay may. Imbag ka pa'y, Loleng. Adda nang tulong ka. Ay, siyak kumamot. Ay, si kamot nga menti mo na ngay nasit ganda iday. Ngam pinapanaw mo ngamin ida. Ngam kit day, saan ko apaspasukatan tinaitulong ko kadakwada. Nga magpilit damo ngamin namang patarimaan dito'y balay. Iso binaybay akon Tiamok akat manglimlimo dalaang. Ngam saan mo't gayam? Pudno gayam dya ibagbagadaan niya. Ano tumulong ka? Dakdakkel tupay ti sukat na. Wen pudno launay day ta maritese. Nay, sino nga tati tataulan ti aso? Ay kita agman itatawa. Sino dagita? Kabarbaro matarupa. Agasawa nga tadagita. Tumalangkyaw damat. Kuminita da iti aglawlaw. Kaslalanga da tibaknang.
Amangan no da ito'y matantigun daway ko ang matulungan. Tiyan mo siguro ni Loleng, iso lang tagsuswerte. Gundaway ko matita, asit gak man ita. Anya ka di ti masapul yo, sir, ma'am. Naimbag nga oras mo, Kabsat. Siya gayam ni Don Mauricio. Ket isumat ti asawa ni Senyora Esperanza. Naimbag nga oras mo, Kabsat. Kastamot ka na kayo. Don kan Senyora mo dagitoy. Ay na, iso talakit din ti instrumento amang tulong kanyak. Bak nang kayam dagitoy. Sir, madam, apay anyat masapulyo, agbirbiro kayo kadi iti pagdagosan. Mabalin dito'y ayan ko, libre laeng. Agbirbiro kami nga ron iti pagdagosan may, taray, namaliman kami. Di kampay nakadanon iti paparan may. Sapay maulawan to'y kadwak. Ay sus, sapay nagdakla na karnita kadwam, sir. Ang mga numahit stroke, nagpudot nga minti panawan, santo pa'y la naka-face mask. Kasanungay ang makaangas no kasta. Talaga ang maulaw apay, papanan nyo ako na yo, sir. Agad adventure kami lang. Kasta lang aminin tiliw-liwame nga agasawa. Enjoyan may tinabat-bati pa'y atawain ti panagbiagmay. Ay na, imbag man. Kahit kasanaw, mabalin mi ti makilagos ni tabalayaw, Kabsat. Ay uwan, mabalin, basta da kayo. Ay na, marikrik na akon. Daytoy at talagang tisimang bay aswerte kanya. Mangan kayo pa'y inlutuan kayo itinaimas at araon. Ay na, nagsaya atag. Libre ti pagdagusan, libre pa ti makan. Urala bumbumsog ti buksit ko dito'y balay mo, Kabsat. Ay, wan Kabsat. Awan kaduam intoy. Agmay-may saka. Tanang asawan dagiti anak ko. Adda iti adayo dya may sa nga anak ko. Kat jemot may sa, inasawa mo lati taga dito. Kastaya. Ngam saan da ngagnana dito, itadakat nga ron bukod da na balay. Nagadumot ti appliances mo? Ngam ti daduma, saan mat amaus-usar. Ngam brand nyo amin dagita. Kastaya. Ipagpabalay yung arudan. Da kayon ti makaam mo dita, tagi na naak mutin. At damutin inroar ko abaro nga ulas, kan pungan nga usarin nyo. Ay wen, Kabsat, regalwan kay ti panyaw, imported a panyaw. Naggapo ijay Amerika. Dahito yaw? Nay, nagpintasan ti disenyo na asabsabong. Nabanglupay day tata kalablaba. Ang utam ka day. Aywan, nagbanglo. Thank you, Nalang aron, inkaginanan, Kabsat. Pasensya ka ta, nadisturbo ka. Ay, ayos lang. Sige, atan makaturturog ako na. Imbag ta nakita ka dito istorya na. Adan samot sa nga ili ni nanang mo. Ha? Sa nga ili? Asino nana? Diyak amo kung nakano ka bagyan nyo dagi jay. Ni, awan mo't amo ka sa nga ili ni nanang. Nakidagos dan samot ijibalay ni nanang mo. At dapay pick up alugan na simbang put idi parbangon. Diyak ngamin makaturugan no alas 3 ti parbangon. Kat nakita kajay pick up alugan anapan ijay. Ha? Kastaya? Idi kwan na iturog kumanain. Kat idi nagringak. Awam matan tay lugan na nakaparaday di paraangan ni nanang mau. Anya? Nagawid siguro na dagijay sa nga ili na.
Sinukon siguro day di alugan, ida. Ay, sige, dumawasak man di tabalay ni nanang, nana. Damagak man asino dagi di asa nga ili na. Nanang! Nang! Ay, aldaw mo't gaya bon. Ay, naladawak ang nakaring. Nanang, ayan nyo! Umay kayo ha! Ay, kaririin ko dyan Apay ay, bumangonak man laang ay, wan, dagitay bisitak nga tangay. Nakariing dangatan. Nanang! Nangipanan nyo ka dagiti appliances yun dito balay yung ay. Nangikabilan nyo dyan nagina-avase yun. Kantay dakla TV yun. Nangipanan nyo. Ne, ayan dan ngay. Diyak mat kinot ko ti dagitay. Ayan dagitay bisitak. Nakita am. Bisita? Awan mo nasang putak dito balay yun. Anya? Awan mo tindagitay bagda dito eh. Don Mauricio! Senyora Esperanza! Ayan nyo! No kasta? Anda sa nga ili yun, nanang? Wan, kat pinaturog ko ida dito'y balay. Tawan ka no pagturugan da. Di magas dalaang idikalman dito'y balay. Anya? Nagpaturog kayo iti saan yung amam mo? Wan talangada mo tibak nang. Anyat amok ngay, no isuda mo ti makatulong kanyak. Kat papintasan da mo to'y balay ko. No subalitan dati intulong ko kadakwada. Anya? Ngam ne, awan damutan. Kan, basta awak. Italaan naladawak anak kariing. For the first time anak ka. Ala, amangan mo't no daing paangot da kada kayo. Iso ana mas titurog yo. Anya, ay, kastanga-tanga agpaisaw. Ne, ayan tay imparabaw ko arilok di ta istante nga ay awan mo taan. Ay sus, natakawan kayo na samot to, nanang. Sapay nagngina, jay relo, tainted ni kasinsin ko day jay from abroad. Agbalor ka no iti 15,000 pesos day jay. Ay sus, sige, likmutan tayo ti balayo. Kitaan tayo no anya pa dagiti mapukpukaw. Tayin tayo report iti barangay. Ay nahaawan mo't nga agpaiso tay nangina a flower base kon. Sapay ko nak nga ipatawid ko ken kaday jay. Pakalaglag ipakday jay iti panagabrod ko iti. Ken dagitay impausar ko akabarbaro nga ulas kan pungan. Awan mo tan. Ay nagninamot laang dagitay. Saan asinsinan nga ulas anak ko. Ay kat inalada siguro amin na napakairanudan da. Ala, kitaan nyo kit dinuan niya pa iti daduma na pukaw. Tayin-tay ag-report iti barangay. Dagitay branded a plat-plato kantasta sa kaskadabaso. Awan mo't dito yan ako. Ala, inakukos dan sama amin na nakagawaan yun. Pati dagitay blender, rice cooker, kan juicer ang nagdadakkel. Awan mo't aminan. Nagngingi na dagijay. Tadi kalidad ti brand na dagijay. Ay sus, nag-aramid kayo, nanang. Nagpaturog kayo ngamin dito balayo iti saan yung amam mo. Kanay baga ni nanaluling kanyak nga da kano nakita na pick up nga imay dito balay. Apay di yun narik na aya? Nay, tiyak mo't narik na anak ko. Ay, talaga siguro nga ron nga da impaangot da kada kayo. Iso na imas titurog yo. Mas daawak nga rood ta narida makmet. Basit la karasakas no kwa kat makariing akatagos. O sige, intay nga rod ag-reportan, nanang. Maritisay, nadamag ko tinapasamakan ka. Amo ka, kat katawa am tiliklikod loleng. Ay, saan mo tamaray? Masya nakitikang ka, ha? Amo ka. Gunggunam, kung kunam kanyak itinaknakam mo. Ha? Agam, adan tulat tamot atay nasingpot ang mapasangbay ko ijay balay ko. Nay, apay di ka payla nadidigra. Ada payla panggap mo nga umawat iti bisita saan mo nga mamaw. Sanak amapukawan iti namnama. Adan tulat tadumteng anasingpot abak nang amasa nga ilik. Ket patsyak amatulungan dak tumot.
Imbag nga orasyon na. Sa dino ka di ti balay ti agnagan iti luling pilaryo. Agrupro pamit abak ng daytoy. Di alahas. Kan nagpintas ti bagna. Nagdadakkel ti aritos na. Kan uray ti kwintas na. Balitok samot. Nana. Apay ni Loleng, madam. Adda ngamin papaitid na tulong kenkwana. 200,000 pesos. Ket nalipatak meten di balayin. Imayak idin ngem nalipatak kon. Ay ikwa. Ay nabak nangan ni Loleng, ma'am. Iso adi yun ikan ititulong. Siya klaangan tan kita umato'y balay ko Saan presentable? Naisam ka ma'am. Kinapudno na. Mansyon ti balay ni Loleng. Agpinpinsyon. Adupay katilukan na. Nalawa ti dagana. Kas na aya. Alala, sumrek ka ma'am. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Siya kung ti pangtedam ititulungan niya. Mga anak man nga rod. Adda makan nana. Ay, adda mabiit lang taigawan ka. Itay pa'y laamang manganday to'y. Hindi mo lamalmalpasan. Hinibos ng tilinutok nga adobot karne. Ma'am. Anya nga oras ka malpas amangan. Inton bigatan Ayan nga'y tay ko nam nga itulong mo kanyak akwarta, ma'am. Dagito'y man De, resibo mo dagita, ma'am. Lamutam amin dagita akwarta. Impamalmal mo mo't kanyak dagiti resibon. Apa yan? May kabakit. Ay, di na bakalan pangas. Ay, agyaman nak. Naisublin ijay mental day jaka nakak. No kasta, kaanakam day jay Loleng. Wen, adda pangurangan na. Numabsug day jay, umuyong. Agkabil, mas kaawak nga ron tayo may dito'y lugar tayo. Apay nga muna dito'y ngay. Umay da nga min ide, nga mapagbiit dalaang, no umay da iti inana. Kimaro ti kasasaad na, iso nga impanday jay mental. Ngam nakalibas ka no, iso nga imay ditaw. Anya, dandaninak pinatay day jay akanakam. Kunakla no agpay suabak nang agbalamag kayam. Nanang, pabuludan dakman pa iti kwartayo. Tapang nayon mi iti usaran ni Rina nga agabrod. Lukas ta. Agabrod ni bakit mo, maneng? Wala nang. Umadanin ati flight na. Ngam adapi paggastusan na. Ay, kasta aya. Awan pailat anak yu agabrodan. Kunak nga rod nga oray saan pailahan ko ma. Tadi kampay nakabukal iti anak. Ngam agpilit mo't. Magagaran abumak nang. Amoy mo't di manugang yaw. Nangato ti arapaap na. Kaya't na ti agpaado iti kwarta. Kat manungarot ti kasapula manak ko. Uray 5,000 pesos no adda nanang. Bayadan min tumutlaang no addan to kwarta may. Sige, mabiit laeng nga road. Ne, agsingsingpet ka ito nga panawak maneng. Hangka nga agbababae. Baka gisangpet kakit di iti babae iti balay no adda ako ni Jabrod. Han mo nga padpadasan maneng. Saan mo't ari na bakit? Diyak mo't may turad nga ramidon ti kasta Dapat lang atan Siyak lang nga roden ti umadayo nga agtrabaho. Adda pala ang ganas mo mat nga agbabae. Panunutam ti rigat ti biyag iti abroad maneng. Narigat ti may adayo iti pamilya. Uwin bakit? Amok na ita. Rina, anak ko, nakarubat kayo. Dumagas kayo pa nanang tane. Madama pa lang ti panang bilbilin ko iti manugang yo. Ay na, nakabaybayag kayo, aldawan.
Mga numala daw kay ti flight mo. Nagsapapay lang. Madama pay lang amin ti panang bagbagak iti manugang yo. Tane, baka tilar arami din na no adda ako ni abroad. Wan mat ngamen, maneng. Amang ano pagsibo ni Rena, adda niya awid mo ababaay. Ni saan mo't ananang? Saan mo't akasta? Amok mo't tinasayaat kan saan? Sa bagay, Rena, awan pagdanagam. Tada kami kan ni tatang mo amang bantay kan nila kay Mau. Bantayan minto iti hustaw. Sige nga rod, ananang. Tapno amok ti mapaspasamak ito habang ada kay abroad. Lay, ada kamot gayam nito'y balayaw manay. Apay, awan trabaho mita. Jak simrek tatang, nasakit ti tiyan ko. Sumanubliak mo ti di kasilyas. Lay, apay ngay. Nag-abroad la jay anak may ag-senyorito kamutan. Ha? Ni saan tatang? Nasakit kami na talaga ti tiyan ko. Mala, sapay ko mga rota saan kang agpampambarlaang. Tanay, narigat ti trabaho di anak mi ija abroad. Agkalyo ti iman ang agtrabaho ija. Uwan tatang, amok na ita. Nga lang around, agagas ka, tapno agimbag ka adagaws. Kat makatrabaho ka manan. Tanay, sayang ti aldaw. Hello, Rina, bakit? Kumusta kan nga dito abroad? Ay, kastoy agrig-rigat. Ay, nagrigat nga permiti trabaho ito'y. Kanayunak nga mapuypuyat. Basit pati kanak. Kanayunak nga bugbog kawan dagiti amok. Kastaya. Ala, ano sampay lang bakit? Ta, kinayat mo mat ngamin ti agabroad. Kurangam mat ngamin ti masapsapulak nga asawam. Kasano kat kurang mat ngamin ti diskartem? Han mo nga mo ti ag sideline. Sang kabirok, sang kasakmon mat ti swildom. Kasano nga roda maka-sideline ak at ultimo day off ko agtrabaho ak. Tadi mo mat kayat nga ag day off ak. Nalaos to. Nag-adumanan nga'y bagbagamon. Aminam ka din nga agpampamayan ka. Kurang tigagat mo, iso nga hanta nga bumakbak nang. Rina. Apalak nga ro dagiti ko kumarik ta naggagagat as asawa da. Ado ti pagsapulan da. Iso nga ado ti kwarta da. Kat nabiit da nga bimak nang. Iso nga si ka doble am tigagat mo. Triple am pakit di Eh. Kat naimbaganan diya sakit itiyan mo. Ada pa'y basit. Hanggang simre ka kung iti trabaho. Una, no kayam lakit de. Sige, sumrak ka, tasayang tiswildom. Talaga nga kasta. Siyak to pa'y, permiti sakit ti bagbagyak ito'y. Makabanog nga permit. Iso nga panunutom dagita nga rigrigat ko ito abroad maneng. Hangka nga agnam-nam ay lang ita. Uy, bakit? Anyat gatangam, insan maning. Gumatangak man iti Diyos kan biskwit insan mayla. Nabisina ka nagapoy ti trabaho. Nalipatak nga minti nagmerienda itay. Tay apple Diyos kan ta nakabiti na biskwit. Mabiit lang insan. Adto yan. Agtugawak pa dito isangot istor mo insan. Ta pag inanak man. Nabanuga ka talaga. Pangrabyak siguro na ito yan. Masadut akong ngagluto. Nabanuga ka talaga. Kasano adi ka mabanog kat nagrigat mat ngamin ti trabaho insan. Agkiwar iti simento. Kan agbunag iti nagdadakkel abat bato. Wan nga raw. Hanggang talaga akasta. Anya kat awan mat ngamin na ilepas da tao. Iso nga anusan ati kas ti aklase ti trabaho. Ay, mabiit lang insan. At dagayam tay linutok itay aldaw apansit. Mabiit laang tayalaan ka. Ay kat agyaman ak nga rod insan. Ay bitaw lakay. Naggapuwa ki jay store ni Susan. Kat ay nakitak ni maneng amanugang taijay. Madamati merienda na. Nakasikawel ngagmermerienda. Anya? Na ay, imbag man ta, merienda laangan. E din to ta asawa na nga anak ta, kat kastaw na yarigat na ijabraw. Kan nakitak pa'y anangan iti pansit. Agasam nga'y dagit ang order na. Kunamala na sino baknangan. Ta merienda.
Di na mo taginaw. Imbis nga gluto di balay da, tanayin inot ko ma, ngam sama. Pasig sabat nga ijirwar ti pang pangananan. Lakit di Barayo boy magayam da dya manugang mo na da kwartana. Kwartana nga. Kano kwarta ni rin ang anak ta tigas gastusin na. Ay wala niya. Angam no agas asta ko na malan pagbambanugan na ti kwarta ngay gatgatang na. Wala ta manumit lat sweldo na iti trabaho na ngay. Nagbasay. Oray pupuutam anseng bakit. Iti saan ngagbayag. Saanan ngagtrabaho jay manugang ta. Tanam namaan nalatan ti ipaw 8 jay anak ta. Pare Baning, dumagas ka pa, isot mo. Nay, adang samat okasyon iti balayaw, paray. Wan, paray, kasangay tayo ubing ko. Hanggang mangan ka pa, sa kadwag siya. Makipanganak latan, paray. Sa anak pa ngagsyat. Ito lang, may paray. Kain nakpay. Wala, mangan ka, isot mo na madamdama. Hello, Tatang. Kumusta kayon ngay? Nasaya at latamay tanakaw. Angem ada sa balay nga ibaga. Anya datang ay Tatang? Jay asawam. Jay mitla agbarbartag ti aramidin na dituyan. Ha? No saan nga agbartag? Agmerienda iti store. Saan nga aglot-loto iti kanan na? Agpalpalutong sa iti store iti kanan na. Ay, awan magastusan no kasya ti aramidin na. Si madutmutan manipod nagabrod ka anak kaw. Ne. Madi ate kastang aramidin na. Hana nga mo tirigat ko ito abroad. Kurang to pa iti turturog ko ito'y. Taka na yon ti overtime ko. Ano sakta agrigrigat ito'y ngam adalang ita nga agnamnam ay. Pag namnam ay natipawpawit ko nga kwarta. Ay saus, ibagbagakaw na nakaw. Sayang, ti paw-pawit mo, no panulinuyam di asawam. Sapay adda ulbud na. Iso sigurado nga ilibak na ti amin, nagdamag kakin kwa na. Kasaok tumanday di nga maning. Hello, Rina, bakit? Hano nga mo tirigat iti abroad? Puyat, banog, bisin ka na iliw ti kalaban ito'y. Apay kayat mo nga mabagtitak ito'y maneng. Apay manon ay bakit? Kasladaman basol kung iti kasta pa nagsasaom. Marigrigat anak pa nga makisao kadagiti amok ito'y. Tasabal iti sauda. Handa nga mo tag-English. Nagsakit ti bagbagyak nga trabaho awan mga pa-pros iti bukot ko. Rina. Nag-uyong to pa dagiti amok ito'y. Karkaro jay babae, naimon. Kaya't kung tag-awid, ngam anano saklang ito'y. Bakit? Kaya't ko nga makaurnong tayo di kwarta. Iso nga ano sa akin to'y. Pagkatapos, kasadar aramid ta. Ha? Aramidak nga? Hangkaman mat nga agin dadamag. Barayo buyo ka nga agbarbartak ka pa'y. Anya nga datang aramidam. Merienda ka pa kano nga, merienda iti store. Apay hangkang aglot-loto. Ni, nagkuna. Naminsan mo't la nagmerienda ki store. Kan naminsan la naparte kakta inawis nak ti kumparik. Ang nagawid akmat la adagos. Maditekas na nga ramid mo. Baka no madamdama ang sugal kan. Ay madi hangko nga itulok nga mapasamak data. Iso nga agpin na sinsya talangan maneng. Manipod tata hangko nga ipaw iti kwarta kanya. Saan ka kumabasta mamatilatan iti idandanon daken ka, bakit? Basta agtrabaho ka ladta. Tapno adamot kwartam. Hangkang agdanag ta agururno nga akmat itoy. Tapno adan to iawit ko nga kwarta. Sana problema kanyak no di na kun pawitan ta damot kwartak tiladyak kayat kat tipadaksendak. Sana pud no ra kita anay danon ken ka Rina. Sige tane agtrabaho akmanan. Nagsakit ti sikat kong agtrabaho ito. Sige, bye. Bye, Rina. Kahit anyat ko na jay anak mao. Nagsarita kayaw ansay. Wan, bito. Data ka nun ti pagpawitan na iti kwarta. Rumbong laing data ti dadakkel na. Wan data ti nagrigrig at kang kwa na manipod sikug ko.
Narigatan nakpa iti husto idin inawak ni Rina. Sa idin si Kugko, siyam abulan nga inawawit ko dito'y tiyan ko. Siyam ayamat. Pitaw. Ay, wanggaya man niya. Premature gayam idin ni Rina. Sa idin pas nga ikaw, managsakit. Puyatan na ta idi mga sa asikaso kang kwana. Kanayon pa idi ama ospital. Wan nga ron sa itatadakkelan, makatulungan ka na ta. Ngam sa balit agnumar. Di matsadot nga asawa na. Naglalaingan nga ay. Hiso nga ron day tatikunak. Nakiasasawa pa ilang amin ni Rina. Nagbakbakit la ko man na balasang. Nasaysaya at pay. Ala, bye-bye no kastati kayat na nga aramidon. Sinugsugan siguro da abalayan di asawam, iso akasta. Kastamat la ti atap ko nanang. Pinadakas dagiti katugangak, tapno isuda ti pagpawitan ni Rina. Sana bale, tadamot trabahom. Agbiag ka nga uray awan tulong di asawam. Kan maysa, awan mo't anak yo. Iso nga awan parikot iti daita. Tilaang maday, jay padaksenda ka. Madi ati kasta. Wan nga ron nanang. Isa medyo nasakit tinakam ko. Ala, bye-bye amlaeng ida. Basta ipakitam asaan kang apektado anak ko. Agtrabaho kalapta, kat agsingsingput kalapta. Saan kang agrebrebel day anak ko. Nadto iti kwartam, bitaw. Nay, apay, banaw timpawit di anak ta. Dahito ilaang? Ay, imposible ay. Jakpat yan. Kat, alangan nga itad ko amin kang kangayang pawit na. Masapol nga agidulin ta mo titi kwartata. Tapno ada kautan tano ada emergency ta. Nayunam, dabayadak iti online. I-deliver na siguro no madamdama. Ta out of delivery kunanam ay. Si Kamer lang aro dalakla kaya mat. Manipod pawitan na ta dyan nakta iti kwarta. Uman-order ka iti online. No da makita mo orderam. Ket uray ata mausar mag. Mausar nga? Diyan order mo akaputay, di mo maususaran. Nakabitin lang diyan sa lapayan. Ay ket kasano nga usarag, ket awan mo daw. Kay dolin mo sana kas dyan nakawara. Diyan order mo nga aircon. Nakawara lang diyan. Nagalas mag. Peke mo't na diyan nga aircon. Nagdaklan iti picture. Ang no sumangpat. Sa ngadangan lagayam iti kadakkel. Uman-order ka nga main. Uray saan mo matakasapulan or orderam. Adapay sana naluklukatan nga order mo dya kusina. Sumanalila ang ijay. Bayam, talukataktaw no masangaw. Nayunam kit nila ito. May mayatan ti kastaw yung am tagbisyo ak. Kaya't mao, ngayon nakagbarte-bartag nita kan agbababaay. Adto tili magasawt. Umanay daytan. Anayimaw na 2,000. Bay amman ta ornong-ornong. Ta lakay kan baketan. Kano da emergency paggastusan tangay. Anamat dyan anak ta iti abroad. Bay-bay ang natakot adadakilan. Da nagmunayaan seng. Mayla, nadaman sumangpet nga order kaw. Pakialam tuman niya. At dapat te order yu idinapan alawas, uncle. Di yu pa'y naala dito store. Ha? Mano aya? 2,000 pesos amin, uncle. Ala, yag mo nga ruday. Utangag pa ilaang ka bayadan to ni Rina. Agpaw ito iti dolyar. Ure porsentuam tapno awan may bagbagam. Bayadan nyo pa'y uncle. Taimbak up ko ti collection dito store ko. Apay, di ka makaawat, Mayla. Awan pa'y kwartak ita, ta pagbayad ko ito sumangpit nga order ko to'y kwartak. Inton agpawit ni Rina, agbayad aktukin ka. Apay, anyat pagrekrekyaran nyo ngay. Dahito man na Mayla, sana makaawat. Imbagak lang aruran nga utangag, ta bayadak to no agpawit ti anak ta manipod abroad. Ngam sana makaawat. Mano aya? 2,000
2,000 lang. Aday tati 2,000 pesos. Apay ti ko na mawan makukwarta may. Ha? No ide ka tagtagibasitan na kami sanitan tadan pagkarit mi mayla. Ala, saan kayo atagtagibasitan, ante? Saan nga? Kano dandan hindi na kami pautangan hindi. Tamom ngawan pagbayad may. Ala, saan ante? Ay di ka naglibak mayla. Mala, idulin mo kay din ta 2,000 ta ukupam. Barang ibak nang mau. Mala, mapantan, bitaw. Di mo tutupan ida, insan. Amumot yung ugali dan. Ay, grabe ti pa nagsasaudang agasawa. Sigo din akas jayda. Ngam kimarumat alimastugdan idi naka-abroad ni Rina. Una, nang runa ita tay sudan ti pagpawpawitan ni Rina nga asawa. No kasta, talaga asaanan ang nagpawit di asawam insan? Saanan, insan? Ang ayos lang. Sana rin tati panggapwa ka mangguray ti asawa. Adamat kwarta, tagtab trabaho akmoy. Nasimpet ka ngamin unay, insan. Tagibas si tenda ka, dagiti nakaikamangam. Uray tagibas si tendak. Basta sa andak kumamot na padaksan ni di asawa. Hello, anak kaw. Kumusta kan nga dito abroad? Ay, kastoy tatang. Makabanog. Nagrigat nga talaga taag abroad. Hay, banog nga kan na yun. Mala, talaga kasta anak kaw. Awan nala ka at trabaho. Kat kumusta kayon nga kanina nang? Mayat naragsak kami. Taada ka na yun kwarta may. Nahuan kwarta may. Napudot ti ulo may. Kanayon kami nga agapa. Kat ni maningay, makit kay tayo. Ay na, di mo damagan na jay. Ta awan bibiyang minken kwa na. Aramidin na lang ti kayat na. Di mo pa lang amin sinaan. Awan may tultulong na ken ka. Nagbasit ti sweldo na. Mabanban, nugak nga rodan iti abroad. Nuag awidak ita. Hanak mat nga mayakan iti mayat nga biyag. Hanak mat nga bumak ng kanya na. Tahan nga amo ti agdiskarte. Masyan kami nga rodan ken ka anak kaw. Isa ano sinaam ni Maneng. Kayat may. Nanan, tatan, makisinsina mo tanjay anak yu kanyak. Tulungan na kumaamangay ayo kan kwa na. Ay ayatag ti anak yu. No di na kan kayat ni Rina awan maramidam. Di mo ipilit ti bagim kang kwa na. Wen mat nga main manay. Awatem ati gasat mau. Nakapoy ka nga main iti diskartay. Di mo lang arudan maikan iti napinta sa panagbiag. Di mo pa maikan iti anak. Ha? Mala, agawid kan maneng. Nuan niya ti desisyon di anak may iso ti masuraw. Di mo mabali na tubngaran. Nagpawitan jay anak ta ansay. Awampay mo nga rod. Hindi pala namin sa nakalman nga rurayak ti pawit na nga mawamatan. Nadilingat ati sweldo na. Diya ka mo Saan mo't amadildili edi? Apay ngay. Imbes ko mga on time ti panagpawit na. Ta nagsinadan iji asawa na. Ay, wan nga rodra At nanay, isunti umawag. Ay, sumbata mo ang lakay. Hello, nakang. Hello, tatang. Ay na, pasensya kayon. Hanak pa lang nga makapawit kanya yo. Amok nga urayan nyo ti pawit ko. Anda nga may nangusarak iti kwarta. Ha? Apay, nangusaram iti kwarta anak ka. Hang kayo ko mga agungungat niya. Ada boyfriend ko ita Pilipinas kat imutang kanyak iti kwarta. Anya? Boyfriend? Apay nga ik kami ti kwarta. Hang ko nga inted. Inutang na. Bayadan to kanuno makatrabaho. Sige tanya do pa teramidak. Bye. Ay,
Anya jay kunana, boyfriend. Wine, bakit? Ada ka no boyfriend na. Kat isaw ti pinawpawitan na iti kwarta. Anya? Nanay. Pinagsina ta idakan manay. Tapno mabukudan ta ti ipawit na kwarta. Ngam na kinobyo mat gaya bain. Anda mat manen ka inagaw ta bakit? Nay, Rina, ada kan anak kau? Ay, biglaan ti panag-awit ko, tatang. Tao may ko kumaidarom jay boyfriend ko. Ha? Apay aya? Ala, sumrak ka man pa'y. Kinukwarta anak na jay nga lalaki. Kuna na nga, baro, ngam, nag-adumat gayam te asawa na. Ada bakit nga asawa na? Ada middle age. Kanadag tawon iti 20. Anya? Ay, kat idarom mo Marwam. Wan ko mga rod ngam ti question. Hang ko nga naidulin dagi jeres resebo, edi nagpawpaw itak kanya na. Kailangan ka numat gayam dagi jay. Tapno ada ebidensyak. Anya? Ay, awanan tatang. Awanan ko kwarta kun. Ay, masadot akon nga agsublay di abroad. Nagrigat ti trabaho jay. Ay na, aday jay Manila ni Maning balasang ko. Nakidagos pay laeng iti balay ti gayem na. Taumadanin ti flight na. Ha? Ag-abroad gayam ni Maneng? Tamaburyong ditoy. Ta sininaam mo nga minen. Hang kumat gamin nga makontak. Kasaok ko nanang. Nagsarita kami itay agsapa iti cellphone. Tanaamuak ti isasangput mo. Kat nasaukan ko na. Bareng agbabawi nga agabroad. Ngam agragot matlat nga agabroad. Kat kunana pa'y nga awanan pakibyangan na ken ka. Aniya? Sino man ang di babae nga insangput mo dito'y balay, nang sarsara ka manan iti dayjay Reggie. Ni Nicole na dyan anang. Inyawid kumot inin iti balay ni Nicole. Jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayat dayjay nga agbalin anobyam. Nanang. Maminsan pa'y amakitak dayjay babae dito nagtibalay ko. Talaga makangagan kanya. Sales lady lang dayjay anak ko. Dento mo lang makatulong kan ka into nag-asawa kayaw. Jack kayat amarigatan ka. Magkita kalangan iti sa bale. Jack kayat dayjay. Alakit no kasta ti kayat yo. Makiwin na suwasak nga rod ka ng kuwanan, nanang. Kasta surotam ti pagayatak. Tapara mo laang iti pagsayatam dagito nga ibagbagak. Mala, ingkagpalasan tamangantan, Richie. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiin ang kontra kanya. Makiwin na swas kamatan. Awan ka din ti karbangam ng agdesisyon para iti bagim. Pasensya ka, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga agwin na swas ta. Sumapul kalangan iti sabali a pakirelasyonan. Takastakmat. Talaga siguro asaan adata tinaituding para iti tunggal maysa. Ti kunamkit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at metkit ya. Taimbagam anasapa. Tano saan, ang mga nusyakmat lang ti maestres. No datan ti agasawa. No di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anukmat ngay ti mamas boy. Kun madikdiktaran akaskan ka. Uncle, nagpintas man na dya babae, o. Makita yo ka di? Itakla ang makita na dya dito yung lugar tayo, ni Tyra. Kanakan ni kumparik apidring na ita. Sigod ang nagnaad di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito yung lugar tayo. Sa makipagnanaad di tabalay na kumparik. Andan nga ta boyfriend na, Uncle? Single sapay mo't dayta.
Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado? Padasag tuman nga rod kag pasya dita balay na tatapidring. Ay ket sika kaanakan. Kaslang amin kurso nadak ti kaanakan na. Marikriknak anggal. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay la ko maa. Ta damat gasat mo ken kuana kaanakan. Naimbag nga oras mo, ading anapintas. Mabalin ti agpasyar. Aywan gayam, sabong paraken ka. Ni, tay samat lalakain a sabong data. Ha? Ala, sumrag ka. Agyaman na kating. Aywan, siya gayam ni Reggie. Tay ramo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Kwa. Kayat ka nga raman. Ken? Day talang ti bagam? Nakasagarak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mong tagawid. Tatingi-tingak mo't nga muna tiriknak Anya ti amok no managdakdakas kagayam kat adadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan mo't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sursuruang mga rod aguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki kat. Di yu pa amwa na imbag ti babae ngam kayat yun nga sawaan. Kayat yun nga klunen da kayo dagos. Makaurayak ading. Sa anak ngagdardaras. Naala kon ti pensyon ko anak ko. Kita umanday tuno kayat mo. Inggatangan ka iti branded a t-shirt. Inggatangan ka mutan iti naimas asidaan. Tapnuditan agluto iti sidaan ta. Ayabantan ni Uncle mo Loreto. Ta sigurado adita mutla maibus ti ginatang ko aletsyon. Ay na. Ay diyaman na ka nanay. Talaga mo da. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isuot ko itong sarong karak ni Tyra. Nanay. Apay, asino mananday tatayra. Tay kabarbaro nga armayok na nang. Magustuak nga tamot lang. Una nang. Tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di. Tiagbali na parikot chokin ko na. Diyak pa'y maipasar dito ta dinak pa'y mat inaklon. Lalaingam nga rod Tama nga no ison ti kagasat mo anak ko. Tako naman tamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyak ka muna nang. Mamuan tayo to agayan ayat kami. Tyra, agar-aram samag kang kaniri, Jay. Wanante. Awam magkedi ti makunak iti dayja abarutan na singpot. Ken nagagat. Iso na laang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Reggie gapo iti inana. Nung siya kamay sante, jak pagparikutan ti nana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iji balay da Reggie ti pagnaudan nyaw. Tamangan no kalbaryo lang ti biyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mo titulok day ta ante. Amamudak mo ten. Jak kaya ti madikdiktaran. Ta adan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ten nga ubi nga basit. Sapay la ko mga rod tagkatunusan kayon to iti inana. Kumusta ti panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Barauk? Diyak nga rod mo, no, danamnamak angkel. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na na. Sa bali ni Tyra, karagiti babae anak labas kanya. Makita ka dagos, no, danamnamak kadakwada. Mabanti tigtig na ida. Angam ni Tyra, kasla suplada. Angam ket di, entertainan lakmat, no, kasya sarong karak. Saan ngamin ngagpapada, nagiti babae kaanakan? Wan mat kati angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara ka dagos. Rao, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatek launa yang kal. Oh, agyaman ak Tyra.
kunaklakit din awan namnamakin ka. Agyaman nakatadi ka na umakan na upay kanyak, Reggie. Apay ko maupay nga. Ay ayatin ka ngamin, isa nakaurayak. Ngamne, balagan ka, Reggie, ah. Jak kaya talukunak, jak kaya timaluklukaw. Ha? Saan mo? Awan mo't panggap ko amang lukukin ka. Ipakpakaunak laeng, tawan kabuteng ko, Reggie. Uwan, Tyra, promise. Nasayat mat nga ron. Kaano nga ipasyar na kijibalayaw? Inton pikat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo dito pasarabok kada kayo, oh. Kat agyaman ang itinabara pa ng pasangbayo kanya dito balayaw. Awan anyaman na balasang ko. Ay na, agyaman ang iti da ito eh. Kinapudno na, italaang nga danang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin ano ti anak ko. Nakagawa ko na na. Tyra, mangantayon. Ituloy tayo ti agsasarita, kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasar adagusan, nabiit pa'y matla na gayan ayat kayo. Kan itala amaam-amok to'y nobyam. Kaya't kun nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magagaranak ko na yun. Ay. Ni, didak sama kaya ta para iti anak yun, Nana. Ha? No didak kaya ta ka kailangang makanyak. Makiwin na swasa kun ni Reggie no anyat kunayaw. Ni, saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka, uray saan nga manugot ni nanang ko. Bagbaga man jay ka anak Manong Loreto. Apay aya. Mga sawa kanuki din, kanabiit na pa'y iti kaayan ayat na. Ikasar na ka nun. Katbay ano kaya't nanti mga sawa. Agin inayat na lakit day, palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't amaam-am mo na imbag jay agbali na manugang ko. Nungay nagalas gayam to ugali na. Saan mo na parikot na ita? Saan mo tasikati makiden na? Jay mo't anak mo. Isabay nga iso tag-desisyon para iti dayta, kabagays. Apay, Reggie. Di pa'y nakariing tayo asawam, anya turasan. Nasapa pa'y mat nanang? Bayan nyo lata maturog ni Tyra, ta day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalad ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng ta ilutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pa lang nanang. Ay sana mabalinti kasta kanya. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Isa ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang basita na ka. Di mo itulok ngandaran na ka ti asawam. Apayan, Reggie. Anyat mapaspasamak kininanang. Sumanao matitay. Kumanabtuog pa'y amin na kagawaan. Kat kayong imasan pala titurog. Pasensya kan, Tyra. Di mo latan ikaskaso ni nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awan na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya ti kastagalad ti katugangan. Amo na mat maturog na tao, dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan bakit? Jak manusan ti kasta kabalay. Isa alumasin talangan iti pagnagdan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa nga umuna ka ni nanang dahi ta abana? Anya? Damagag pa'y kan ko na, no umanugot alumasin tawa no saan. Iso, tiag desisyon para iti dayta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran dayta daan. Marigatan mo ito nga agrikos. Damagag to pa ya kaninanang, no masapo na masukatanan ti washing machine. Amangan no masa ertirig nana, no sukatan iti baro. Anya? Ni nanang mumanan. Apay, anya ti parikot dito. Ay. Awan na nang. Malaw may kanri dyan ako. Nagarami da kiti merienda. Umay murabanan. Sige nanang, tulungak pa ni Tyra ng aglaba. Babae ti para laba, saan alalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaiso na di ka pinaglablaba idi baro ka pa'y. Ala,
O may kantag meriendakan. Hoy, Reggie, bigbigatan na kailad ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy tilablabaak. Ay, apay nga ibaon-baon mo mulat, tanta anak ka. Dito tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay day ta. Tumakder ka dita ko nak, Reggie na eh. Wano iwas-iwas ko kan ka dito walays. Sana mabalinti kasta kanyak. Wan Tayra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mo si Katayra. Talaga, mapukaw tibayin ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yaw, takas tauna ti panang baby yung kang na. Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agolay magka. Saan atilay bagbagam? Nagar ka kiding asawa. Si kaayatin ang ipas ngay kan na. Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan nanang ngam siyak ta asawa na? Iso asyak ti rumbang asurutan na. Tayra, bakit? Saan ko mamatakas ta ti panagsasaom ka ni nanang Kasano? Kat konsensyon na ti kinasadot mo. Masapul nga agnakam kan, Reggie. Sana puro nanang latan ti balbalikas mo. Kat no dinak tong palan iti kayat ko mapasamak, nakarkarong agapata, kat amangan no sinaan kan. Saan dinak panawan? O ala, surutak amin na pagayatam. Mala, rumual ka nga rudan diti kwarto, tas ikatagluto iti pangrabian ita. Saan ko man anasken nga ibagak daytaken ka? Nang runa ka awan trabahom? Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita? Nay, apaya si kamanan tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No amok akas jay ti ugali na. Diyak kuman immanugot ang nagkasar kayo. No amok kumamot abunjing tanak yo, jak kuman nakyasasawa ken kwa na. Awan pa'y serbina nagdakkelan ti bagina, tawan mo trabaho na. Isumat lagayam at Tayra tinagan mo. Takas kalat tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Mala Reggie, agaukan no nakalutukan, tamabisin akon. Ay namanong Loreto, nakakaasimot ti pampamay anday di at Tayra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasangoak. Idinto tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon pakibiyangan di kasawa, Diyos ading ko. Basol mo mutlaeng ta pinanuy-nuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramiden na. Saan apanangander day jay? May sakamot. Kanunungan pa'y ti aramid day jay babae. Kat pudno mati bagbagak. Tulungam kit din ni Tayra amang bagbaga ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo tibiyag mo, Tayra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tajay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na Imbagak mo ta sigudan na nga ilabadag iti murang mi tapno sana maurnungan. Ngam mo't dumdum ngag. Ay agtalaw ka dito'y balay minukas tamo ilaang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparakan kwa na. Parparigatam ti anak ko. Jak parparigatan ti anak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabinaybayan nyo mo't ngamin. Di makkel nga awan na pulos tam mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan. San asyak ti karkaritam? Ay kawan na. Day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yun ayananang. Tayra. Pagtaltalawon na kun to inam. Isapasensya kan Reggie. Ngam pumanawak kun. Ni saan Araramidek mo't amin na kayat mo, Tayra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak. Wano agbati ka iti unag tipal dato inam. Nanang, anyangay. Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktugnaran, tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tayra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan, Reggie. Ngamjak ka ba ilan ti makibagay itinam? No kayat mo, lumasin tan iti pagnaadan. Ay sanan. Tayson tumula, yuman mo amin itinam. Ikarik, jakon iyuman ka ni nanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kon ti tumakder iti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day ta, Reggie. Ala, agawid kan. Urayin na kan di inam.
Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbak ti motor ko. Di ka ag motor, tanabartag ka. Iyagiw ti tulbak ti motor. Ako wala ako nung duyutan. Buungag ti saraming nagititawa. Mesa! Uwun, anak ko. Mabit lang nga rod. Ag-helmet ka nga rod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay nga mawag ka? Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da i-hospital ni Reggie. Na-disgrasya nagmotor. Anya, kahit kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Ay sagana ka, tatagasin ka. Mapanda i-hospital ni tamat laang. Alang nga rod, Manong. Ay na, jay anak ko, aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apa napindaan ti Rupak? Naitama iti kayo ti Rupam, iti na disgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak, Nanang. Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita, anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't kami na nagmotor ka na bartag. Naimbag ata nalasatam na jay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo na ito. Isa pag nakmam na jay anapasamak. Nanang... Ala, di ka agsangit, anak ko. Agimbag ka pa'y. Nakalasmatan ti Rupak, Nanang. Apay nga yakas to'y. Ala, agimbag tumulaang dayta, anak ko. Gagangay na ta-fresh pa'y latisugat mo. Adung amin tinadait apasit tarupam. Adgan adi nakayat jay asawak. Takastuyan ti Rupak. Takayong amin. Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun, Nanang. Pakawanan na ka, anak ko. Di na kumansideran. Ay, ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae ngayon ay ayat ko. Naimbag nga oras mo, Tyra, balasang ko. Ni, da kayong magayam, Nanang. Sumra kayo, Agyaman ak, Tyra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo, iti anak ko. Urayan na kayo, iti balay. Sika, tisapsapulan na, balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman iti balay. Kat, kumustan nga dyan anak yun, Nanang? Kasjay, madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Barang mabang-aran tirik nana. Sige nga, Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, Nanang. Unay kamot ngaminan, Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayok unay ti bagay. Addan adinak kayat gapu ti kastoy alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan ka iti kasta ka sa saad mo, Reggie. Agyaman Tayra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod, maklunak nga ta ni Nanang mo nagsubliak di ti balay yo. Urekas kasano, kayat kang asikaswan. Tulungak ni Nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan ka, Tayra. Bakawanan na, gapu iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaman na, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasang ko. Pakawanan dakmat ananang. Aklunag ang naglablabasak, gapu iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan dayjay kanya kun. Siyaktiin mo na. Amok ang napilitan kala na nga ramid iti kasyay. Agyaman akmanan Tayra balasang ko. Kat ikarik, jakon pakibyangan ti panagdenayo nga agasawa.